Hello. Joto. Side, side. Long live! Long live! Oi, oi, bondo bai. Nwng sang khroi nai. Bah chukri khni. Bwkhrio, bwkhrio. Bikas. Bwkhri bahar, bwkhri, bwkhri, bwkhrio. kok kwrwi, dophani bagwi satung watwi jespan ma khainai. Aboni sai nokno chwng teibo hambai rwnani bwskango bises khai je norok bo chini logi o satungno sanya hwnwi norokni bisingwi norok je khobor kaham hamya chini bagwi sal brum brumno chini lukurokno, chini lukurokni khunjuo, chini lukurokni mokol bwskango tubunai main hwnkhe norok se. Norokno chwng belai paiphlaiya hambai ma rwo chini joto press rokno. Tamni hwnba chwng to chini dophani bagwi satung watwi chwng ma khainai. Phiya ba chwng kwbangma jagao chwng nugo chini borok rok chwngno tamni bagwi bike rally khai ba tamni bagwi tini omo tongthok lai. Amo kwbangma chwng comment rwo. Even ang khe ang uansugo tini sari bui obono comment khainai. Jara jara dophani bagwi uansukya rok, jara jara dophano saya rok, jara jara dophani bagwi samung khaimani rok. Ang abono koinai norok jodi no dophani bagwi samung khaimani norok tong chwng khai tongo. Chini oro tini oro je phainai rok kebono rang bai rwi tubumani borok ya. Kebono rang rwui petrol da rwui tubumani borok kwrwi. Borok jotono jani jani petrol, jani jani diesel je nangmani borok tubui daui borok jotono phai tangwi chwng yoknani muchung kha, chwng o dophani yoknani muchung kha, buini hani borok bai sason khainai chwng yokna muchung kha hinwi bubagra je fight khai tongmani. One last fight for Greater Tipraland. Bui kwbangma chwng miya to bubagra srai srai sai rikha. One last fight ni choba ki pada paikha. Jeswk bubagra kwthang tongsa Tipra hani permanent solution maya sak abono chini one last fight hinwi. Tinini o bike rally chwng chini borokno aware khaio phaidi. Tabukbo chwng thansa tongkho. Thansani bisingtwi chwng salsa kwplai wngnai hinwi chwng tini o rally khaijakmani. Abono chwng tabuk sok paikha. Ang tabuk oro je bachai tongo. Omo wngkha chini Khumulwng Syndicate ground. Sir, kwcharo Tipra Mothani bwkhago gap tongo, movement khaijak hinwi kok kwcharo achai tongmani bisingtwino, Tipra Mothani bahaino TSF party bahaino yakarwi thangkha. Tabuk tini kaisa history hai khe norok bo phunugwi ripikha, Greater Tipraland bagwi bike rally rok khaijagwi tongo. Yakarnai rokno tamo message? Ang abono sanani muchungo je Tipra Motha yakarwi thangnai rok, kwbangma post, kwbangma resign rwi thangnai rok. Dopha chwngno logi rwkha 2021 ni simi 2023 jora, tabuk 23 sikho. 2 bosoro, 3 bosoro nwng dophani bai samung khaimani ang thangkhe, nwng dophano yok sanani bai nwng chukya hinwi ang uansukgo hai se. Je kwbangma leaders wngnai rok, kwbangma chini je lai thangnai leaders rok nukha, jephuru dopha chapjakna naio, aphuru kebo ya, nini ani borokno teisa dophano kebengnani bagwi dol kwtal kwtal swlaimani chwng aborok nukha hai se. Abo tabuk ya. Jephuru chini TTAADC hapang, jephuru chini borom gwnang thwi thangnai chini Sir Debabrata Koloi song hai. Aro CM chalangphuru rogo. Chwng nukha a borokno borok NSPT khulogwi TTAADC hapang swbaima rok chwng nukha hai se. Tabuk bo se a sorojontro borok tubui tongo. Aboni bagwi amo hai rokno bubagrano clear khai rwkha. Ang to borokni thani aswk sanani bo kok ya. Tangwi san thangkhe kokno ang belai respect khaio borokno, borok site belai senior. Nukjak, sijak, borokno dophano chabwi twi duna hinwi borokno chwng poito khai tongmani. Phiya ba dophano sabo gaddari khaikha, dophano sabo phemlokha, chwng abo tini srai srai nukha. Agini agi je wng hwnwi lukurok jotono bwkhao uansugwi namani. A uansukmano uansukmung tal kaisa borok chwngno agini kokno chwngno muitu khai rwpikha amhai leader rok. Norok jotono samani abo kwtal bodol khulumnai TSP abo kebo ya chini borom gwnang chini Sir Sridam song hai. Borok agi oro NSPT khulogwi ADC hapang baima rok chwng nukha hai se. So aborok bagwi lukurok saimano, ani se, ani se teibo okra chakra, ani ma phani boyos rok, tani se tei great great grandfathers rok, borok omorokno kaham khe saimano. Jephuru chini borok chapjaknai phuru khe chwngno oroi poroi khainai buini bosongni borok ya, nijini bosongni borokno chwngno teibo oroi poroi khainai bai borok chaitok laijak. Sir, bubagra Tripura haste phaiman loge no working ni kaisa committee bo haino swnamwi kwlang thangkha. Aboni yagulo TISF ni president bo kwlangwi thangkha. Thinango samung movement bahai rok wngwi mano? Thinango chini full fledged committee khajaknai. Chini chwng salsa swkang bo miya, miya bo haino chwng miya salsa swkang bo chwng Bisramganj thangwi chwng tabuk committee chwng tabuk nai tongo, kwtal khe executive committee. Tai bisiya hoite o mas ni bisingo no full fledged committee, central, district, block jotono committee khajak bainai, kuno thwinani bwkha kwrwi, bui chwngno hwnaino sababik. Ang abono sao, sikuruk swlaima bai musuk thwiya hinwi chwng agi bura bwrwi chwng kok khnama hai. Bui jeswk phano sai tongthung, nijini bwkhao ani thansani dophano ang hamjagwi tong khe, ani bwkhani thansano ano kebo twlangwi manya hinwi chwng. Chwng phaidi, chwng yogwi nalaigrana swkang. Chwng bo jwngjalo tongkha, ang tini BJP khainairokno bo sao. Nwng BJP da khai, nwng CPM da khai, Congress da khai, sabono phunukba nwng silai patham twi, sabono sikiriba, sabono nwng domki rw. Chini a Jompijola jengmani hai gotona khaklabo silai thonwi sabno nwng komnani phai aro. Thangdi hai se wansano thangwi buini bosongni borokno thangwi thonwi ja mano. Chwng oro tini chwng sabni bai fight khai tong. Chwng oro chini bororokno safe security kwlang thangna bai chwng fight khai tongma jago. Kebeng hangkhe nwngno dophani ari wngwi kebengwi tongo. Sir, norok to Greater Tipraland sanai tongo, Tripura haste tei kaisa state swnamnani bagwi. Yang BJP ni phaising naikha khe, TRBC ni chairperson Patal Kanya Jamatia to norok seng sia advance khai tabok gola bai khe ha khumui lujurwi tongkha, obono nwng tamo reply rw? Nwng jehetu swngkha bang ma saonai bini kokno to ang jehetu sanani muchungya hai se ang to bono abono ang bar bar sao. Chini borok nangjak TRPC ni chairman hani pekwi phainai ang to bono tini saja ani mokol kol yang bono leader hinwi nukya. Bo luder se. Bo leader ya bo luder. Tang hindi NRC ni mungwi bo loot khaikha borokno chanda thungka nakha jobab samjaka rimaya tang. Tak baro TRPC ni chairman hinwi bono scapegoat ri tongkha, quarter ri tongkha, aro bo loot khai tongkha. Phiya bo tam sakha, jeswk din bubagra tongsak Tripura hao aswkno bulai tolai nai. Ang naidi norok ani Facebook o ang tam sikha. Jeswk din om hai borok pala kwrwi hai borok tongnai, aswk din no chini Tripura ha tei thwinai, am hai amon bagwi am hai borok dotino o swngcharni komoi thangna chao hai ang uansugo. Tang hindi ang bono swraimani kok ya, ang bono jolimani kok ya. Chini borok rok chapjagwi tongma jaga o nwng borok ekdin salsa o illegal immigrants go back, Bangladeshi go back hinwi nwng chirikhok phaimani tini Bangladesh ni welcome khaijak, abo ang tini samani kok ya. Social media ni bisingtwi pura proman, jotono lukurok nugo, nuk phano mokolo thapla rwjak hinwi tongo je BJP ni bisingo tongnai rok. Chini borok gwnang LOP sir sama hai, mokolo thapla rwjak hwnkhe am hai borok nukya wngo. Abo bai ang koinai, am hai borokno important riya, boi jephuru phano am hai just avoid khai tongdi, borok kunu dophani bai samung chukya, borok sudu dophano kebengnani bagwi simi chukgo. Abono bongni ideology, borokni ideology abono naharmung Tiprasano kebengwi tongnani bagwi. Tini bike rally ro bwswk wngkha na? Tini bike rally ang je abo thaisa ang phano saka, 1182 bikes. Abo confirm mankha, chwng aboni yagulo tei kokjana bwswk phaikha abo. Tamno twiwi bike rally khlainai? Hambai. Tini bises khai chini electronic media bondhurokno belai khe hambai rwo. Tamni hwnkhe chwng saimano thanai kisu din swkang Takarjola, Jampuijola area o kaisa je kaisa meeting ni bakhna khlaiwi BJP ni je montri rok phaiwi Takarjola o bongni onyo jagani borokno tubui oro kaisa khai chini supporter Tipra Motha khainai rokni bongni supporter no tubui je chini tong kosong tongnai hai khe lama kinaro bike tongnai hai khe chini aro jeta bike mechanic dukan rogo bike tongnai tongma rokno prai 13 hoito 15 ta bike swbai kwlang thangkha. Aboni bagwi chwng aboni bagwi belai khe dukhu nango. Tamoni bagwi hwnkhe BJP khaikha hwnkhe na buini mic, buini bike ma swbaijaknai, buino hamla ma khainai, abo hai kunu motei wngwi maya, abono chwng kunu motei wngwi maya. Oboni bagwi no chwng sai mano je tong kosong tongnai, osoi osoi tongnai rok, jara je prokrito jara culprit, dusi khainai borok no khlaiwi tong kosong tongnai, hai khe chini aro chwng aphuru no je nong media ni bisingtwi chwng nukha, jara chini aro dukan pato phainai, borok ni lama kosong bike rok chwng nukha. Boni bagwi no oro kha khamo je omo hai khe khlaimani bagwi no chwng tini oro chini Takarjola constituency area no twiwi tini chwng kaisa mega bike rally khlainani thang tongo. O mega bike rally ni bisingtwi chwng oro je chini jara je Tipra Mothani jera warriors tongnai rokno chwng obono sana muchungo. Chwng Takarjola o muchung kaham kaham khe ba ichha krito oro chwng jodi ichha khlai kha hwnkhe chwng tini oro BJP rokno nogo kaui khoroksa khoroksa chwng rutugwi romwi naharwi mano. Aswk joto chini Tipra Motha tabuk phan tongo. Phiyaba chwng omo hai khlainai thangya. Phiyaba chwng Tipra Motha alert khaio. Chwng jodi ungchulumang ungchulumang dagar mano jodi wal khokna baddo tabo spray ni koknai ultangnai abo koknai. Aboni bagwi chwng tini phunukgo chini Tipra Motha chwng jeta chini strong alert tongo chwng tini santipurno wngwi kwchang khlaiwi chwng tini mega bike rally chwng tongo. O area ni jara tong tongnai Tipra Motha rok kaisa sisari tisani bagwi chwng tini. Boni bagwi chini ekta ni lokho ekta ni uddesho chini je Maharaj chini netritwe chwng je Greater Tipraland chamani o Greater Tipraland tamo chini kaham khlai je somalochona Delhi o thang tongo. Ye Maharaj phaio Delhi o taisa Delhi o thang tongo. Omo khe chini kuno kichu chini je Tiprasa ni bagwi chwng khainai. Tiprasarok bahai khe adai khainai, abo tini chini bororokno alert tongmani, kha baya twi tongmani, abono tini chini tini je chwng tini bike rally khlai. Ar tei kaisa swngmung khe sir, bo koyek din age press meet khai saka Tipra Motha bai sinai hinwi chini sir Sriram Debbarma bo, obno twi le tam jobab rwnai? Abo khe mwnwi kothok kok si do. Sai mano, je jaga o chwng thalik bwlai bai nok tang mano hwnkhe, tin dok sondok nangla khamu, thalik bwlai bai chwng tang man khamu. Oboni bagwino o thalik bwlai bai tangwi chwng nok tangwi abo watwi kwlaiya hwnmano abo hwnkhe o stai abo kunu dino permanent ya. Omo haino chwng khamto buphang baino jodi nok tin bui mano hwnkhe chwng khamto buphangno use khaikhe tani chwng segun kamai bo hai rokno chwng use khaiba tamni bagwi hwnkhe abo hai jeta samano obo hwnkhe kaisa tamni chwng boni thini kunu phano activities kwrwi borok kunu ya, aborokno bagwi borokno to chwng already chini kwbangma jara je comment khainai borok bisingtwi nukha. Tamo tongba ang borokno sana muchungmani obo se chwng bongni kunu tokhe Sidam Debbarma, Dinesh Debbarma, agini simi ancholik khaio, Congress khaio, abo chwng jotono sio, phiyaba borokno chwng sonman rwo, respect rwo hwnphano, phiyaba o jorao omo hai khe samani abo belai khe chwng abo chajakya, abono withdraw khaina nakha hwnkhe sanai. Tamni bagwi hwnkhe jara kosok kusum borok public kwrwi media bachai simi kok sanai bini logi khoroksa borok kok sai bo jesa phano obo nokha kumui watwi waya hai se mungsa phano ya abo kok simi se media o sai tongo, yabo bini logi kebo kwrwi nwng borokno jodi challenge khai thani borokno nwng tikhlai di bongni logi jodi 100 jona phunuk man kha hwnkhe ang ei kubui kubui no 100 jona le bongno hamjaknai tongo, ang obo biswas khai man kumo. Aboni bisingo ang tei sana muchungo jara chwng oro kwbangma Facebook rogo chwng borokno jara comment khai nukmano khoroksa le kaham le masa le kaham sanai tong kamo kwrwi ble abo hai nukliya ble boni bagwino abo nokha kumui watwi waya hai pherang kokor watwi waya abo kok simi se media rogo simi sajak tongo, baki kunu jaga khlai diya, oboni bagwi aborokno chwng kunu wngya, amtwi phaio thango tongnaino, amtwi rokno chwng abo kunu chwng important riya, amtwi leader kotor phaio thango tongphano kunu Tipra Motha effect kwrwi, borokni je netritwe borok bo kwrwi, borokno hamjaknai bo kwrwi, abono chwng saimano, bongni bagwi ang sana muchungo, abo bo nokni jora tongo, norok abo osoi osoi sara bosoro ang je somoy ang ancholik khlai tongmani, agi TSF khaimani pore borok ang TSF khai nukmani pore borok kunu dol, kunu songothono borok kwthaui khlai maya, bui bai baksa khe khlai maya, buini kok bai esa khe kebo se mani ya hwnkhe, bahai khe nwng kwtal alka party khlai nini loge sabo tongnai. Boni bagwi no chwng nugo, TSP to ang saimano, TSP jeta khlainai sabo sabo khlai tong. Chini je sisa jate chwng je TSP ni founder to chini tabukno honorable MLA chini Chittaranjan Debbarma se tongmani. MLA Chittaranjan Debbarma bo niji se tabuk Tipra Mothani MLA ble. Tipra Mothani MLA de MLA norok bo sai naidi. Tipra Mothani MLA ble ani bisaso. Hingkhe o jaga o buini jeta kwcham registration no naharwi abo tei TSP ni kok samani bo buphuru TSP khaikhe ba TSP ni sabo kormi tamo kormi bo abo saida mankha ba aborokno bo kunu maino osoi osoi TSP ni bumungno tei phalwi TSP ni jeta tongmani aborok soro bo khaina bagwi sai tongo. Ang obono sana muchung paithago jodi nwng TSP ni aswkni sokriya kormi wngkha khai nini TSP ni founder sabo Chitta Debbarma hwnkhe Chitta Debbarma no sakha mole Chitta Debbarma aphuru kunu kok saya bwle Chitta Debbarma to tak Tipra Mothani MLA norok jotoni si tongo bo Tipra Mothani je certificate bai se je bo MLA bachao hwnkhe abo kunu TSP ni meaning no full da tongse meaning da tongse ba oboni bagwi ang sana muchungo abo kisiyo abo nokha gurumui watwi bai hai samung mane borokno kunu kisu kunu founder kwrwi borokno je jagao bangla chura khibijak hai je borok borok bai kwrwi rok. Je borok, borok bai tongwi maya rok, bo hai borok no, omo hai kok samani ang mane kha, oboni bagwi bisi kwrwi, borok je jaga phano thangwi, hai khe bo oro TSP tak bung nakha, hai khe bo BJP thanai, hai khe bo taisa Congress o thanai, omo hai kheno continue. Jotono phung kaham, tini chini agini simi saklaijak bike rally, mo chini bike rally cum peace rally bo hinwi mano, chwng obo chini Takarjola constituency ni bisingo kaisa chwng santi barta rwnani bagwi se tini chini o bike rally. Chwng saimano chini Takarjola o koyek din romwi kisa violence wngwi tongo. O violence no chwng mono sana muchungo tini o bike rally ni twi message omo tini message tongnai je Takarjola o santi no tongnai, oroni borok rok peaceful naio, karon chwng violence no hamjakya. Tipra Motha rok chwng sob somoi ni bubagra netritwe chwng sob somoi ni peace naio, santi naio, oboni bagwi tini no o bike rally. Norok saimana tini chini bike rally o Takarjola, North Takarjola school ni simin ongkharwi thangwi chwng Jompuijola block chomini twi chwng thanai, amoni pore Bonkumari, Bonkumari pore chwng Khumtia thanai, Khumtia ni pore ayang Bikram Molsom twi habwi Champaknagar twi phaiwi chwng Montfort twi phaiwi last o Mangkantha bai chini Khumulwng ni chini bus syndicate aro chini aro paithak ending point tongnai. Chini obono je tini je chwng chini tini through twino Greater Tipraland ni bo chwng message chwng borok thani tongnai permanent solution ni bagwi. O Takarjala ni borok rok tabuk chwng thansa ni mari o tongo, bubagra ni logi tongo, obono chini tini no message. Sir, tini bwswk rok bike rok bwswk borok rok bangma? Tini chini ro thousands ni above chwng bike twi ongkhorwi tongo, makhe lama rok join khainai, tai chini kwbangma borok tabuk phai tongo, tabuk chini ro already 1000 ni above chwng already bike list mani paikha ta. Gari bo. Tei gari bo tongo logi bo.